Elin Crowley ydw i a dwi'n artist o Fro Ddyfi. Ces i fy magu ym Fro Ddyfi ac ar ôl cyfnod o fyw i ffwrdd wedi symud yn ôl i fyw yn y bont fain ger Machynlleth. Tra yn y brifysgol yn astudio celf gain, nes i gwmpa mewn cariad efo argraffu. Mae llawer iawn o brosesau i ddysgu sydd yn apelio, ond mae modd bod yn greadigol o fewn y brosesau yna. Ar hyn o bryd, dwi'n gwneud MA mewn celf gain yn Prifysgol Aberystwyth ac yn arbenigo mewn gwaith print. O'n i'n awyddus iawn i fynd nôl i'r brifysgol i gael mwy o gyngor i feistreoli'r grefft o argraffu a chanolbwyntio ar y cysyniadau. Yn y blynyddoedd diwethaf, dwi wedi canolbwyntio ar dirluniau Cymru, ond yn symud ymlaen efo'n ngwaith, dwi eisiau astudio cymeriadau Cymru, pobl sydd â chysylltiadau efo'r tir, pobl sy'n gweithio'r tir, ac yn enwedig merched cri ymarferol cefn gwlad a dathlu y gwaith maen nhw'n wneud. Dwi hefyd yn awyddus i barhau efo ddehongli, y tir anhygoel a'r tirwedd gen ni yn y canolbarth. O'r tŷ yma dwi'n gweld Cadair Idris, Taran y Gesail, Taran Hendre, a mae'r siapiau yma yn bwysig iawn, so dwi eisiau cyfuno y tirwedd a bobl Cymru yn fy ngwaith. Yn y cyfnod clo, dwi wedi adeiladu gweithdy ac wir yn mwynhau croesawu bobl yma i wneud gweithdai leino, a mae o jyst yn ofod hyfryd i weithio. Dyma lle dwi'n licio bod a dyma lle dwi'n gwneud rhan fwyaf o fy ngwaith. Mae'n bleser pur cael bobl yma sydd falle ddim wedi gwneud gwaith celf ers blynyddoedd neu ddim wedi gwneud celf ers oedden nhw'n yr ysgol a bod nhw'n cynhyrchu neu creu rhywbeth maen nhw wir yn falch ohono. Ar ddiwrnod delfrydol, mi fyswn ni'n mynd am dro hir neu mynd i redeg a cyrraedd ben y mynydd a edrych lawr a dyna'r lle dwi'n hapusa.